Ka ma nongo gimako jo aryo ci dano ocito ayenyogi co gineko dano aparaboro ma lokke ni oling wa i cawa-ni ngat otimo bal mo ma gimak peke. Ladit ayelayela eni ocakke i kare ma wan watye ka dwogo ki kam mwaka alip aryo ki abicel ladit ma doro dul mony ma nyinge Oketo Julius odwoko dano i pacigi ma gibedo i apar kany pien giwaco kidwok dano ka ma ngom gitye iye. Okelowa i apar kany ka ma gang macon obedo iye wacako kam kany wabedo i mwaka alip aryo ki abongwen wacako winyo rumors ki bot LCCD macalo ojera Christopher waco ni dul pa OA gibino ka kwano kor lee man wacako winyo lok marac kenyo. O i mwaka alip aryo ki apar wiye acel, wacako neno dul polic madwong ma gicako core gubedo i cukul en jo-ni opong kenyo paka nio wa i mwaka alip aryo ki 12 gicako kelo ayela i kom dano ma gineko iye latin acel ma kilwongo ni Olanya. Gineko i mwaka alip aryo ki 12 jo-ni ocako coko dano me terogi pa bor i mwaka enoni gionyo pa bor ni pe gimito dano kany ka dok dano ki lok ma ladit lobo oloko i amuru dano ocako dwogo cen dul polic ma gibalo cukul eni kwicikwici wa dec gituro gitingo gitinge gicito meno aye acakki rac ma wacako nene i apar i mwaka alip aryo ki aparangwen wawinyo ni gibino ka yabo wang bandri me Adjumani ki Amuru pe eno keken jo-ni ocako donyo ki mony madwong i mwaka alip aryo ki aparabic ma dong gitye ka yabo wang bandri kukukuku obedo matek ma jo-ni ocelo racac wa ki teargas ma cing dano aryo onguno iye i kare me kukukuku enoni ki dano abicel gilal wa tin pe wangeyo ka kwe ma gitye iye nia ki kenyo o i mwaka alip aryo ki aparaboro jo-ni obino ocako celo dano ki atero madi ma gikelogi ma gi training gin maber gineko dano aparaboro ki atero i dog juka ka ma nongo gimako jo aryo ci dano ocito ayenyogi co gineko dano aparaboro ma lokke ni oling wa i cawa-ni ngat otimo bal mo ma gimak peke i mwaka alip aryo ki aparabongwen gicelo latin acel ki Acholi ber ma nyinge Paito gicelo wa i nekone meno dul pa OA oa ki kenyo obino i mwaka alip aryo ki pyeraryo ma watye ka neno madi ma gikelogi gionyogi i kabedowa kany macalo juka co gubedo ka wano dano gineko latin acel ma gilwongo Jocep ma gange tye i dog juka meno reco ma wabedo ka nenone i kin peko ma tye ka timme apar joni eni gikelogi akela ka gitimo aranyi gidok ka gineko dano at least mwaka acel aryo mo dok kong wawinyo dok giling pien gikelogi timo gin moni ci gidwokogi cen. Ladit lok ma dok kom boundary kinwa ki Madi kany wan wangeyo ni kulu jok en opoko kin Acholi ki Madi pe tye lamadi mo ma tye tung kany pe tye Acholi mo ma tye tung kuca ka tye nongo con omako ngom loka Madi nongo con bene lamadi mo onongo omako ngom loka Acholi tung kany i loka Ajuka ci meno en aye kit ma nongo wan wadongo kwede wabedo ki madi ma wangere kwedgi ma wabedo akwan kwedgi ladit oywelo apar ni en etini wan watye i tere ma dong oto dong acel keken eni. Oywelo onongo girye kany an acako kwan kilac acel giteo oywelo kany ma oywelo apar-ni girye ka en ma gipoko ot kilac acel aryo adek weng ocito odok kwede piny ca ci oto dong odong acel en en ma dong pud tye ma gang kwan obedo itere kany con man aye history ma an atamo ni in omyero inge maber ki lwak. Pe ngeyo story me apar kit obedo kwede i nino 30 ma peko eni timme wan abedo amiyo ripot bot polic kacel ki mony jo-ni ocako donyo kany i nino 20 me dwe me abicel gikelogi ki mutoka gionyogi loka juka ka jo-ni ngolo juka gibino ka yelo dano i cait me Acholi ma jo-ni obedo apong i kabedo ma gilwongo Patika, Lulai, Acholi Ber, Oyanga meno jo oketo kamgi madongo kun gidorogi atero gucako bene ka pwonyo cel aterogi tye kenyo ma gijwero madit wamiyo ripot bot mony pe giluko giwaco ka giyelo dano kor gibedi paka nio nino 30 odiko con gicelo dano aryo. Gigoyo cim bota awaco ki polic pe ginyuto tamgi me cito iye an aringo acito atingo lureta akelo i cinge ma atye ka dwogo ki lureta aromo kwedgi dong iyo ao ki luret kany awinyo ni lweny dong tye ka timme kunu pien dano adek ma gimako-ni gucito gunekogio i caa me ruco ruco ma obedo tye gineko ngat acel weng obedo dano angwen co meno en aye gin ma otimme nino pyedek. Pi peko pa cikiriti ma pe gilaro dano ka onongo cikiriti obed ki cwiny ni kigwok kwo pa dano onongo kono gin eni pe otimme dok kono dong gikwanyo joni gidwokogi cen ka ma gua iye ento cikiriti en aye tye ka cung inge joni kit macalo gitye ka bino kwede kun giwaco ni ngom kany tye ngom me pak ngat mo keken romo bedo iye. Ci lok eni turo cwinywa matek kit macalo wan wangeyo kwede piny kit ma wan wabedo kwede kany i kare ma wan wacito wakelo lyel ki dul polic watingo lyel wakelo wamito ni lyel giter i amuru wek gicit gitim postmortem polic oyako lyel ki botwa giringo gitero jumani ma lyel gio kunu gibolo i te baranda. calo pe dano muto co ka dong Gilbert obino ocoko lyel kun bene giyelo matek otingo lyel otero i Fort Division Gulu gicito gitimo postmortem gi kunu ka dong walokke wadwogo ma luto-ni nyingi wiya okate manok ento angeyogi ngat acel obedo lanya ki Okello ki atamo nyinggi dong pe pire tek tutwal pien kwogi dong orweny makato ducu ladit wan atye ki population kany madit i kwanwa me neno wel dano ma tye wakwano wabedo ki te kweri 135 i apar olo. Man keno keno household ma tye i apar tye alip abiro ki 150 keno ducu ma i apar mege ma ocakke mwaka abicel o kwede mwaka miya. Wanongo dano tye alip 12 ki 161 meno mege co wanongo dano tye alip 18 ki 722 meno co ducu ma tye i apar cako mwaka abicel dok kwede malo lutino cako mwaka abic odwogo piny wanongo tye alip 8 ki 872. Ma total pa dano weng tye dano 44 ki alip 473 meno anywali me acholi ma gitye i apar pe laloka mo tye jo ma tye ki wegi gangi ento totalgi weng ma wanongo i kwanwa macalo wan lutela ma watye i apar en aye welgi okelo eni lutim biacara macalo baganda gipe iye ladit wan watye ki peko kany lok me pii kit ma iwinyo giwaco lok me cukul. Ot yat kigedo i gulugulu kany i peko pa tele eni giloro ot yat enonio ma kony me yat nongo a ki Amuru mwaka ma romo aboro ma nongo wabedo ka nongo kony me yat ki Amuru ento i cinge tele pa OR-ni giloro ot yat-to pe ki ot yat gang kwanwa bene gibalo wape ki gang kwan co meno en peko ma watye kwede twon centa ma in ineno eni watye ki tangi acel keken ma tye ka konyo dano ki wang pii ma romo adek murumo centa eni ci man en aye gin ma wan watye ka wok kwede malit macalo wan pe anywali me Uganda alego ki kony pa ladit mony ma icawa ni tye ka doro par omede ki gin ango ma en tye ka timone pien ojuko jami ducu ma tye ka nywene kany-nyi kono dong walego ni en omed kero me ticce-ni me kwanyo madi ma kiryemo dano ki i ganggi cakke i dog cuka, kalacut, goro-bi gikwanygi gidok cen ka ma gia ki iye pien giryemo dul dano madwong ki i gangigi ci ki kony pa ladit mony enoni ma aneno tye ka tic maber ma ka nongo ocakke con kono wa kukukuku mo kany bene pe ci alego twatwal ludito rwodi me bedo piny macalo rwodi ma gikelo yo wan watye ki rwodi ma tye i kinwa ma gidoro acholi watye ki rwodi ma gidoro madi alego twatwal ni joni gibed piny pien kaka macalo acholi ki madi gucako bedo wa con gia kono ki barakazel gitye ka wot kakare acel ki madi ma wat tye i kingi wa con. Ci lakodi tim matitidi eni pe obal wat i kin madi ki Acholi. Jo-ni gibed piny gicak nyamo iwa lok wek to anywar eni obed pe. Gipeny gamente gin ma gimito ento gamente obin bot lwak ma tye i apar ci gipeny ki bot lwak. Lwak pe twero kwero lok ma gamente okati kwede. Lwak tye agonya me kuro Gino mo keken ma bino macalo dongo lobo ma tye loko kany ni odok i ajumani ni lwak pe kwero keken ni myero obed i yo matir pe gilok kany ni ajumani kun nongo in ma giryemi in i won ngom dok myero giryemi eni pe lare co gilok i yo matir me kelo dongo lobo i Uganda ci wan wabicwako gikwany lok ma ni pak kono game reserve gikwanyo gikwany lok me forest ma giketo kany wi alii ni gikwanyo meno en aye ka ma an kokona tye cito iye bot ludito rwodi me rure wek gimak cingi gicak bedo acel lokka ma aloko mapol pe an apwoyo matek. An apwoyo bene matek ladit.